Is deasú Agallamh sa chultúrlann mé firste a Ruairí ar nóid tá anchuid scríofa agad héin ar an áir seo na presbytéri agus an Ghaeilge. Cos sé do warúil faoin na lectaine inniu? Well, thuaidh sé de bhéim mar an gomór mar bhí réimse leathan an agus bríd chur me gasanis bhí rudaí nua le Ruairí agus can acu is an aitse bhuair Robert Boss. Nis deantar mancóg me go minic seir sé go bhhair sé Boss an snatch ar chonaí sé ar feidh trocha Bléine. But fuair sé Boss canas nach ró sé abalta an cías a dhéic agus fuair sé Boss mar sin thuas an teach bhád níos lú thuas ag bóthar mór hráid na réine as cóir aitse bhfuil bank Shaftesbury Square faoi láthair. Sin cinna bháin den rudaí nua a bhí a bhí aine bhaithe mar sémas ar sé caintear mar thuaidh sé sin agus mé hen go dtí an PRO an I go minic na a bhí sé an Moral Avenue, tá sé but rud a bháin a chur a gibhne dús nar a tháinig mé lúte as an leir gur ó buint idir Robard agus Cook. Nis mar smaoineann tú bhí Robard na chonaí go dtíreach as cór an black man sin Robert and black man sin Henry Cook. Tá siad leasar nó but tugad black man canas go raibh statú roimhe sin dú. But an ceangal nar tá sé inta simúil seo mar an chuirrma gas chéadrád is an cineal an geographical relationship mar sin. Bhí an tíomhthír de sin a ríist tá an choláiste. Sí sa bóthir tá an teilg cearta agus tá rud áitiúil dó Robert. Agus bhí sé ceangail se leis daoine cos le Cook le tríú Marcus an Dúin duna inta táhacht ar fad a bhí páirtmhór aige an presbytéri a thuirteteach leis an Eaglas na hÉireann sa dóis go raibh na presbytéri abalta gulinn san ord oriste chuirrma gas agus Protestúnachas versus Catholicachas an aineann na rudaí a dúirimh a dú méid Gaeilge bhí ag scathra. Bhí sinna gceist a couple of rudaí eile bhaineann le creidimh an cin acu is tá ceist mhór faoi Robert Agallamh gur taisoghain gur presbytéire bhí agus is presbytéire inta díalisní litúir seo Marlan, but thuaidh sé sin agus a dhearthar James go dtí Rosemary Street an Aglas sin ceanna sin an ceannas luúthe a bhí i Melfarte Rosemary Street Presbyterian Church. Agus bhí siad inta díalis cín ar thug siad mór creidú isteach san méidir rinsead ar san na Gaeilge. But chuirú ealacha in rilig de chuid Eaglas na hÉireann na samú lei sin go tuige a darlú a léid. Agus bhí mé smaoinniú beidir go smaoinniú beag an aisteach bhí sipáid mar mhaithe aige seans beidir canas go bhfuair siise básar dús go raibh siise an Eaglas na hÉireann nó Anglicánach sin rud a bháin. Agus gur is sin chiad duine darna duine curú an snatch bhfuil si tá tripartite lacatha as cór na hagla sé ínta cógracht an doras fásta. Agus tá Lord Hill agus na daoine seo le Marquess of Downshire an rud tá riligí móra acu tá ferrignú mór acu Muslims mar deartha. But so seans go raibh tionachar ag an mhathir Robert ar ggóin í éagsúla
agus rud ag nela faoin dark mé ar dinár mil ní gés hen agus mil ní gés henjeg sin gatain an éan listáilte just currently is deachan shipboy agus níl zilta zilseo níl shipboy ar bí an éan agus sílim nach rumórin an sasan nó an Alban a hirt so seansgur America a hanig sí agus rud ag an eile a deirtar in sna lorthaí agus na foiintí is gur shipboy aim a doctor ar duine dú ón meister nó nickname las aim mar sin so beidir gur ó scéal cí go rinne lán ibre ar star na tlíine rud a bhfuil sim go man sínim gur sin bailach le Lanston a ré. And is fihe Bléine sílim gur hanig ború mór chuirmegas an cultarlan bí sin tá sé trocha bliana déis, but ní ró an taine mar go dtí fihe Bléine hain agus picu Robert McAdam agus Tomás a fí mar daoine tlúirtethe agus táhachtathe síl na Gaeilge. Agus mis sminiu bhí mise ag an nachtú na place in snatchelú mé ar dús an teach sin. Dahar sé a couple of euro hen mar furicnú, but in snatch sin bhí mé ag an lanseáil in sa chéad teach ar óisián. Agus creidrú nach creid cé a bhí an ach Nelson McCausland, duine mór, duine mór indachtóir mór. Agus Ian Adamson, Ard Vera, del firste, agus bhí Cope den chéad agran den Ulster Journal of Archaeology ag Ian, agus thug sé suas é mar seo, seo é má léach, má gile mar, agus so sílim gur rudí a Galhan Tassi, fihe Bléine hen, fi agras different, hannig an turachtas go ddíbal firste. Fi hannig dúir sogam sem maithe gan sin fásta, sin hoteile. But fi hasi an tar ar lasú a géirí maithas nurachtas. A sin grúpa presbytéri a hagan le chéile gach mí le service presbytéri a bheith acu. Agus bíon sagar seán fásta agus daoine eile caitsligi. But is service presbytéra, tá sin a go ré rihanama, sin rud amháin. Agras eile a bunaí ó hart fihe Bléine hen fásta is Ollins Academy, bhí Ian Adamson taobh hir de sin. Agus an aim atá ag an Ollins Academy is Galhan cin na Holtaise, agus Galhan cin Gaelic chuigáú an dárad sin. So tá sin scrífa in sna capaisi agus níomháin sin bím sa gairí an amnaí deirtar ó me beidir go mé protestúnaí at lacu páirt sin lá le Padraig, sin bím sa gairí mar tá sé at lacu páirt le lís mór na fihe Bléine. Agus maidir le aglis na hhéireann de gachtar na aglis na Padraig. Buster ní Padraig in aglis na hhéireann, so just ramis jeftu, but ag an amcéarna is bhí breakfasta gach lá le Padraig agin, agus lóru Gaelic, agus Altis, agus in amnaí began Bratanish is so on, ar an Ardan, that's okay. So na daoine bhí a láthair ag sin, bhí sé éar frísúnaí den gach cinneal, chuid mhór acu. Daoine bhí a gobar sa meastan pobl a tuairt daoine le chéile, mar sin de, agus ahan cinneal, ahan cinneal mis sem éfige ar, agus ahan cinneal den agin ar, ní mailam na hanim na alua, that méid sé publi, but chuid acu aonta an tasí maidir leis an stalc, stalc na loyalists bhí an 1974 rud a Bléine cibhníam go maiid.
So beidir gur haid mé barit am a fragars de héad cheist. Ó níor Harbaí tá sin Harbheith simú gur míle mai agad chuirtú leis an scéal ach rud atá Harbheith simú na is cinse go bhfuil a bhhad níos mó taide le deanú fásta tá go leor le chur leis an scéal sin go fáil. Ach rud sílim atá i lethar na thuaire go hairithe beidir simú na cuasaí polítíochta i lethar na thuaire agus an dearcú beidir níos dúiltaí dar leis na main atá ag na presbytérí salátha nniuán sa tuisgurt an seo ar cheist na Gaeilge. Go sé do bhharil faoi sin tá sam ghfuil se sort cásta ach ar bhaile beidir Lord faoi sin. Yeah, well, bí mé géirí sin a chur a bhéim nar a luí mé fatú cuman halta sé, Allen's Academy, agus rudí eile dá leitheid. But I ma héil hen, ní chasan daoine mar sin orm, tegan tú agus I ma dibber mé in Royal Victoria Hospital, agus ní bhfuair mé nábhaidis ó ghinnar bé. But chuid daoine deir siad, oh, well, okay, is costar rud a deir siad. Ná Janan rud a Jerem, Janan rud a tá mé Janu, tegan tú. So, sin dúsa an compromise at on, but you have to go leis go tá ancuacht ag na man commerceide agus tá ancuacht ag na man sosiálta. Couple of lá hen William thing me bobbers Clar bebe ché a Lauren le bí daoine gearan bhún Gaeilge caiithú Gaeilge bheith agad le job agus rudí mar sin. Agus Lauren duine seo deir sé, I am a Presbyterian minister and I think Irish is the best thing that we have in this country, and I think it should be promoted and it should be learned and it should be put forward and we should be proud to be able to speak it. So ní chlinta sin de grá, ní ligann siad daoine mar sin, ligann siad na hamadáin eile Lorch, but ní chlinn tú an scéal sin. So an dóthas agam me hen. Tá maníon scríú lorthaí páinne páistí an éidir, agus tá siad a gáil ar fud an dóin. Tá lór amháin agus tá 8 teanga éagsúil le bhfuil. A céad chun a scríb siad a páistí. Cean ar na mála den páistí ní sinne, teenagers mar deartha. Bhí sé sin bhí an clúdach de feiceáil, mair tip, na busnaí an sa Bhrisel, gach bus hí na pictarí seo an. Agus tháinig mé, agus bhí sé héan in sa Bhrisel lena fear chéile, agus bhí sé de chéileú an alórsa, So, tá lán dóthas, tá rudí ar gáil a ré, an fear taxi, níor thug mé ón buile, níor mis sé ar a bhíú dó carú a gáil bhí sé thar a bit Jackar, agus na fear taxi. Agus go leiscail ach tá tusa I do choníon Ardbheitneasca, yeah. Well, go dtíirecha, bhfuil first chun dú. Agus dúirt sé go dtéann dó, I said, it's the top of Broadway, let me off there, Agus dúirt sé, are you going to the hospital? And they said, no, I'm not going to the hospital. He said, I'm going to Calderland. He says, what's that? I think but gí go bhfuil mé go le is Google Maps tá Calderland me gan mú fí scríbhann litir mór ar Google Maps an aice leis an Children's Hospital in seo agus gafrad, Is constant cheer, is constant, it's rud bublé, ní Hernando's Hideaway, I guess. So, ruddy, so an sílim go neantar, níor nahfuil policy ag party éigen. Cai siad rud éigen a ficu policy a dhéanú is dúilteach de gra, Ní mailam seo, ní mailam sin, ní mailam sin. So, báilim de mé policy he ag na party he polítíochta atá dearafa. Go dtí tá siad a go a dhéanú leis an síl a dhéanú níos far. Go méimiid a lig a fuilstin a chéile mar a deartha
go bonasa agus bidger grave agin da hele. You know, mar jersey sa bibla, you know, ní can tú sin sa gra héal. Sin an rud a dhéanaan na nuacht, san fu agus an trublo di dhéanaan na nuacht. Agus sin bhfuil tal curs bethór níor thór Lord fadú níl gach presbytearach mar ghearna, níl gach Catholic mar ghearna. The gra bíon spectrum, the views ag an verteachú, you know, agus ag Arabs agus cibi, you know, bíon rins daine an ngach grúpa atá an aniu trublo di dhéanú nach roisiad abal di dhéanú rive. Dólam siad gur má tatu a marshal na má horn to tractors no pigs no can be fridge and sraj gur sin an dói le ara a hort ar de chúis dingin tú but ní an a grúpa bag de ghine agus sin an aibe tágin ní democracy in sa grau héal you know a hawan sa droch vínu democracy you know sin general troublage public merger. Tegum go chéintach agus mar sin go ddíirecha na daine tá ag caintseos ard agus na glórna better níos arde clunne tú éad go hairíos na man socialta. So do bhharil mar sinse go bhfuil go leor rudí dearfa tá golará agus is saoil na bresbidéireach na lehead a seo I lehead na thuaire fásta go daoine hódígur seach. Tá sin fear, tá sin álaí, yeah. Agus in na cara mar hampla bhí Linda ling níos luithe. Anachid deanta. Níor sin tá preface tá ceathrú printáil de sin a tháinig amach, you know, a couple of míl hen. So tá preface a ceathrú preface agus téim thar an cé fiche bliana sin na rudaí a lig a hála na scolanna na níos scolanna tá ceanna an airthir bhfuil firsteag in inis. Bíon an farchéile seici a rachtal Torres fadú Conónéil agus bíon daine ní chréitean a daine bíos ar bus, you know, bíon siad ó tíortha eile sas in America agus gart agus lucht na háte agus bíon siad a caint fadú Conónéil an droch chas a dylang sé an farbácht agus an chur a brísúna agus rudí mar sin agus tag an hill is deach sa scéal. So gachar cancel sin le hill an trío Marcus an doin einta táhachta mar gana mar dúirt mé hana fin thug sé na Catholic agus na Protestant ar na Protestant agus na Presbytery le chéile, you know, agus tá session buintse le Conónéil mar fuair sé cudhhaid, dhéanana sé cudhhaid a talamh saige Conónéil. Ba leis ní amháin just go dtí mar deartha Clandibói, Clan Íbuí, bhí clan tuiscearta agus deiscearta sin chundaí éintrim an ísisiil agus bar chundaí an doin. Ba leis sin a lig an clan sin ónéil agus brisú suas é go dtí nach ró couple of builtí fear an facha aige sa dearú. Agus an fear atá gin sin scéal. Sin an canar den PUP na loyalist ska grúpa a clúdaíon you know, UVF and diddly-dee, the Red Hat Commandos, diddly-diddly-dee. And it's kind of níos deise le Lord leis, you know. It's galanta. Tá sé thar special. Yeah. Gur míle mai agat a Ruairí tá sin thó simú agus mar dúirt mé ní hé sin dearú an scéal tá go leor le fóla me gachan duine agus daoine cos leat héin ar nói be tá sé chur leis an scéal go fáil gur míle mai agat. Gur mai agat hen.